Finn leve, ki manier? Korek, Ashley, ki pozision twa? Fatige, demenazman. Ah bon? Kot to instale? Soz, mo pe al Stanley. Twa? Me mwa, mo touzour dan triolet an poud. Triolet an poud? Wi. Kot to trouve sa? Ant triolet e poud dor. Eh, laba to triolet an poud, wi, wi, wi. Bon, to pare pou nou mesaz? Be, atann, mo pran mo pake. Ki pake? Dile Farmland. Ah, pake dile. Wi. To kone ki arive, Ashley? Kan mo bwar sa dile la, mo met sa sase la devan mwa. Vas lor Lenn, li get mwa bwar sa dite la. Li dir, "Momon!" Ok, ale, be, ale, korek. Nou large. Nou pou koz lor sa prodwi ki fabile. Aster, si zot le gagn kado, swiv nou video ek zot met an komanter enn stil dialog ki nou pe mete. Ou le ou pa le, ou bizin le, setadir ou bizin bwar dile. Sote pile, gete kot ou pou ale, ou pou bizin bwar dile. Ah wi. E dile, pa ninport ki dile. Sa, ou bizin fer the smart choice. Kit sa, dan gramatin, pena pli bon ki bwar enn dite ek sa dile Farmland la. E sirtou, Ashley, li fonn bien. Me normal, Farmland pa fer boulboul. Ashley, wi, to kone kot mwa lafami, wi, nou tou bwar dile. Farmland, wi. Farmland. Wi, wi. Nou tou bwar dite. Ok. Sa, tou dimoun fer, wi. Hay. Mwa, mo bwar de tas dite par zour. Wi. Mo bwar enn pli boner 5 er dimatin. Wi. Me zis avan mo sorti lakaz pou mo al travay, mo bwar enn deziem tas dite pir. Dite pir? Me kifer to bwar dite pir? Wi, kifer mo bwar dite pir? Ashley, kan mo rant dan travay, zot tou bwar dite gramatin. Wi, ek dile, wi. Ek dile Farmland. Mwa, mo bwar zis enn tas dile Farmland. To bwar enn tas dile Farmland? Be kifer? Mo pa'nn bwar enn dite pir lakaz. Wi. Kan mo rant dan travay, mo bwar enn tas dile Farmland, apre mo deleye mwa, mo gagn dite. To melanz bien, to deleye. E sa ki pli top, wi, kan ena pou fer gato, wi, nou napa pou kile. Exakteman, pa pou kile, sirtou gato dile. Parski ek Farmland, ankor pli sinp, ankor plis preparasion, wi, ek ankor plis gourman. E nou gagn ankor boukou plis, Ashley. Alor, kan koz dile, fer the smart choice. Ala li la. Ek Farmland, nou gagn ankor boukou plis.